Bore da. Bore da, Jonathan. Pwy ti? Siriol, dwi. Ble wyt ti'n byw, Siriol? Rwyf yn byw in Brancourt, Nottingham. Nottingham? Ers pryd wyt ti wedi bod yn dysgu'r Cymraeg, Siriol? Pryd fi fel ffach, wedi siarad Cymraeg gyda Modryb pwy yn byw yn Barry. Ond ar ôl hwn, rwy ddim wedi siarad Cymraeg cyn yr ail ryfel. A nawr, wedi bod trio siarad Cymraeg am 3 blwyddyn, dwi'n meddwl. O, da iawn. Oes talu gyda ti? Mae Petrob, mam gyda fi. Ydyn nhw'n siarad Cymraeg? Na, mae un o'n nhw yn siarad Chinese, a mae e'n gweud mae eisiau dysgu Cymraeg. So, pam wyt ti'n dysgu Cymraeg? Pam? Pam? Rwyf yn eisiau... Wy wedi dysgu Cymraeg tyfu ba, o siarad yma pryd fel ffach. A nawr rhaid i fi cofio beth wy wedi dysgu pryd fel ffach. Wyt ti'n mwynhau siarad Cymraeg? Rwyf yn meddwl mae'n galed iawn i siarad Cymraeg. Wel, ti'n neud hynod o dda, dwi'n meddwl. Dda iawn, diolch yn fawr. Wel, diolch am siarad efo fi y bore yma, Siriol. Diolch.